Barkathal ni Simi sidai Mohanpur thangmani bridge baima bai Belai Tabuk Barkathal amjani Lukurok hanglai sukhainani bagui Belai jingjara kalaijak tei khakcha phasingobo Uruwa kami amchayo Belai khe o lama tuino joto borok ma thango tei o lama Belai khe hamyani bagui bongni kamini joto borok baribar lama sramnani bagui sanmungo nongkhorjak haipano sramjageni bagui tini omuni bisingono lockdown khaiye borok o lamano mathagei ka miani Simi Tabuk jora khaijagui tongo haipano Tabuk phano kebo phaiye naipeya omuni bagui kamini amjani Lukurok je borongni sanmungno ryasak borok o lamano kasohino tongnai hinai kami